Belai hambai norok media rokno oro chwng bai baksa kwrwng phaimani bagwi. Chwng tini oro phaimani khe omono, bigoto 2 din age chwng nukha chini o lamano twi chini oroni kotipoy koyekjona borok rok lama hamya, abo chwngbo nugwi tongo. Obono twi media o chini MLA rok kunu khaya, naikolya, chini MDC rok naikolya hinwi samani. Abono twino chwng tini kok salainani phaio. Chini naidi, chini yago song, chini MLA jebabe chini o lamano twi proposal rwkha, oboni phang phang chwng copy tongo, nokno bo ri rohornai, norok bo twlangwi thangdi. Chini o lamani bagwi jebabe proposal rwmani, phiyaba chwng adino nukha, borok jebabe kok saka, chini MLA saimaya, bongni bisingo sabo ba bongno chukili khaikha, biyang twi tamkhe hoito chwng kha khaio, kunu jaga twi borok bo dagarjak khana, hoito borok siyana, siyani bagwi tini omo hai kok sakana. Ar chwng obo bo khnakha, oro tini je media tubunai, o media tubunai bwskango khe kwrwi, phiyaba tei kaisa third person borokno twlangwi kok sarwmani. O bhairokno chwng khobor mankha. Phiyaba omo hairokni kok sanairokno chwng obono sana naio, o bhairok tang laidi, chini obo jotesto, chini samung nani pothe thangwi tongo. Chwng jotono sio, chini 17 Golaghati chwng MLA manmani pore, chini MLA jebabe samung khai tongo, norokni, norokbo jotono nukjak wngna ang kha khaio. Bigoto 25 bosor je wngya, bigoto 5 bosor je wngya, norok tabukbo nukna. Chini Mohanpur theke Santir Bazar, Nobo Santigunj Bazar twi je lama wngwi tongmani, aswk bosor wngya tabuk wngwi tongo. Ang nong media ni through twi koinai, norokbo inquiry khai naidi. Ar chini oroni norokni media ni twini chwngbo nukha, Puniram Thakur ni je lama, omo koyek bosor dhore MBCC ni lama wngya wngwi tongmani, borok bare bare DM rogo thanglaikha, hai thanglaikha, chwng media twi kwbangma norokbo nukkhana. Abo bo tabuk Hirapur ni theke khai phai tongo chini MLA ni chaitokmung bai. Ar sudu oboya, chikon media through twi kok sanairokno ang bongno bo koinai, norok tumung omo hai buchiya wngwi tongo hwnkhe norokbo kubuni dino omo hai rok kok ta salaidi, karon chwng chini wngya bahai khe wngnai, obo se ma chaitok lainai hai se. Acha sir, o lama boron theke boro thangkha sir? Obo tini Doirampara PHC ganani theke, thik PWD road ni theke yang twi thangwi Doirampara, Surendropara, Bahurampara, twi khe yang twi khe Donman Sadhu ongkhoro. Yang twi khe tei kaisa Surendropara ni thik buchuk twi, ayang twi khe Devendropara twi khe Moddogonamara phai. Emne bwswk family rok tongna o jaga? Oro around 300 ni above family tongo. Karon Devendropara ni kisu ongso yang ekta part tongo, aborokno plus khai khe prai 400 wngwi thango. Office ni systematic o tongo, mane Bidhan Sabha o chini MLA kok tisajak, norok media ni through twi norok nukkhana, norokno nangkhe chwng copy bo ri rohornai. Hinkhe bwskangni dino omono first priority, o lama nwngnai tabuk dry season phaikhe. Acha, o lama ki pitch tangai na CC road rok wngnai omo? Pitch wngnai, black top wngnai. Black top wngnai. Belai hambai. Lama onek kwcham lama, obo bo tabuk chini MLA tongwi nongo, Laitachora to Ashok Colony, obo bo hai khe nongo, ar norok teibo saimano, Pramod Nagar to Itbata, Sri City ni lama agi jora, agi wngya, tabuk wngwi tongo. Hwnkhe om hai jora o aswk samung khai tongwi, chini MLA songni against o kok sao, MDC ni against o kok sao, otwi hai hwnkhe bahai khe wnglainai ba, haino kok sakano chukya, abono ang borokno sana naio, ang jodi bujiya sujiya kok ta sadi, bujiwi saimani kok sadi, ar chini gaon sabha ni wngwi, chwng MLA, MDC manmani pore bwswk jora samung khaikha chwng. Abo chini gaon sabha ni borokno proman rwnai, norokbo nai naidi, aswk khe hai bigoto 5 bosor tamo wngkha, tabukbo tamo wngwi tong, nai naidi. Chwng agi bo khwnao, bigoto 5 bosorni sorkaro boro MLA nogo thangnani hinkhe pass maya phu. Phiyaba chini MLA tabuk otiya, je thango bo bini kok sao samung khai. Ar norok chini gana o ikorno nuknai, thangnai bosoro flood wngwi ha kwakmani. 2-3 mas ni pore no sanction khai MLA oro bo boulder khiklai rwi tabuk kaham khe khairi rikha. Aboni pore norok nukkhana bigoto koyek bosor age, chinoro thangnai bosorni ager bosorno hospital no twi chwng jebabe kok salaimani nong media ni through twi no. Aphuru bo haino hospital crack wngjak. Obono twi chwng kok salaimani pore tini hospital ano swnamwi tei waisa dui tala foundation khainani bagwi already samung choli tongo. Omo hai khe samung khai tongo. Chini MLA fund ni theke, chini Bhakta Thakur Sochan, bekereng khimani tero bini jatri shed rok rwjak kha, MDC bo bini fund ni theke hai khe rwkha, bini ua bekereng khibinai rok phaikha, hwnkhe ontoto pokhe rest nanani phano wngthung. Are chini jeta capability tongmani, omo hai khe ma khailaiganai. Ar norok borok jotono sio. Chwng tini sorkaro tongo hwnphano chwngno bo position khe tonjak. Aboni bagwino ang lukurokno obono koina naio, chwng buchi thai tongo, ma buchinai. Tini omo haino salai. Social media ni bisingtwi horo chwng nukha o lamano. O lamani twi chwng nukha je social media twi chini MLA, MDC, chini Sutro Golaghati ni sir mano. Bo tei chini 19 Amtali Golaghati ni chini MDC. Borokno twinai hamya sajak kha, bahai khe hamya sajak kha male o lamani aswk wngkha chwngbo MLA MDC hai khe tongna muchungo, aram khe tongna muchungo. Tar mane borok khe aram khe tongo, chwng khe ma tongya hinwi samani kok chwng khnakha, chwng nukha. Teibo kwbangma kok khnakha, hoito chwng abono saliya. Hwnkha hinkhe kok khe haisi o lama chwng borok uansukna swkang se chwng o lamani twinai chini sir bo already Doirampara elakani bisingo kaisa hall nok tongo. O Sotro Golaghati Bidhan Sabha ni bisingo o Doirampara community hall sobse kisa best hinjago. Aboni bagwi oro mangsi bisi meeting wngkha khe chini sir MLA, MDC borok o lamano swrai swlai kheno saimanjak tei nukjak. Aboni bagwi chwng saya sini swkang se borok o lamani bagwi proposal rijak tongo. O kagoj, proposal mani kagoj. Hingkha hinkhe bar bar, bar bar o kok no kok, o kok kok sana kalaio, o kagoj rijak. Bidhan Sabha bo kok tisajak, o lamano dati wngdi hinwi. Hingkha hinkhe aboni bagwino ang o kok sana naio je media twi hainai rok je o lamani twinai chini MDC MLA no hamya sana nainai rokno ang sana muchungo, hoito borok baksa, baksa borok, third class borok, borok poriya mano maya saimanya. Porimaya hinkhe buini pori ri singtwng. Omo tamo? Tei kaisa chini MLA chwngno sajak bo tongo. Norok Doirampara gaon sabhani bwrwi chwla norok thangwi nai block o inquiry khainai mano je ang proposal rwmani abo bahai choli tong hinwi ai. A kok bo chwngno swrai swrai chini sir MLA sajak, tei chini MDC bo. MDC ni phani bo rwjak tongo, MLA phani bo rwjak tongo. Hoito tabuk oroni chini dara khoroksa cycle wng thangkha, chini sojon gato ai, kobo bekereng khimani chini jagao tamo tamo rwjak kha. Tai chini CC road rok bo choli tongo, box culvert choli tongo, itholing choli tongo, ama hai khe kwbangma chini oro samung choli tongo. O lama o bo rwjak ya wngya temporal ni bagwi kaisa haino chini sir MLA chwngno chip gura rok phano rwi finishing khalai choli man rok pura rohorwi manya phano boba boroni aswk personal rang rwma rok. Phani ya, bini personal rang rok bo bwswk aswk khlai mana ba. Bini personal rang ri porjonto se omo kisa finishing khlai rwjak tongo. Tongo khlai rwkha, chini member chairman rok ni bisingtwi khlai rwkha, khlai rwphuru abo tabuk watwi wa o omo wngkha kheto kwchar twi pantor kwchar twi lama. Aboni bagwi watwi wai twi bang hwnkhe suklai tlang thango hwnkhe to uansuk omo aswk bai wngya. Mo permanent lama paka lama nango, hwnkhe o permanent lama paka lama rwnani thang hwnkhe chwng lakh lakh bai wngya, koti koti ni dorkar. Aboni bagwi koti koti rang kaisa budget khaichumani thwng tongmani kok ya. Chwng jotono saimano, chwng kaisa block o kagoj potro khlaina thangkhe chwng koi din ma lasu hwnkha khe o aswk lakh lakh no demand khaitu phainani omo thwng tongmani kok diba? Hwnkhe chini bubagra je MLA MDC choice khai rimani obo khe ki galat wngmano? Borok jotesto saimano chini Tiprasa area o tamo tong tong. Taisi borok chini local ni ticket manwi MDC MLA wngjak. Borok chini o local ni wngwi borok jotono saimano. Thanai bosoro chini oro ex MLA tongo, ha? O ex MLA sana thangkha khe bini para digi lama khlai rwkha, bini joto somosto bini khlai rwkha. Aphuru khe o lama kageda tongkhna, aphuru khe tangwi saimani liya sa. Bole a thani MLA rok le o para guri sinai liya bwla sa. Aphuru guri sinai ya. Nini no kaham da tong, hamya da tong, chuchu singya. Abono to kok, abono twi khe tam kok twi saliya, tam saliya. Tabuk o, tabo tang di, hebo hwnjak di. Chini MLA sir manok, chini MDC sir Uma Shankar, khalai nwng ano rwswk rwya hwnkha khe, no nang rwya chao. Abo hai wngkha khe jodi kok tini kok ta. Chwng jotono media tubui ringwi chwng o lama phunukma bai chwng chini somosya somadhan wngya. Chwng chwngno bo swngna nangmani dorkar tongmani. Chwng jotesto o lamani bagwi chwng kaham kheno sijak oro tongo. O tabuk je kubun media no tubui je sanai bo hwnkhe bo khe boro tongo bini kami rok bo jaga. Bo khe o lama twi himwi O lama twi himo o parani no borok bo. O lamani o lama twi himo o parani no borok bo. Phiya ba borok oro tamoni sanai aswk sisok ya borok, borok para o tongnai borok, para bisingni borok, ang borokno hwno, Borok saimanani, borok tam saimana ba, borok nogo tongo, samung tango, chao, am hai borok hwnkhe. Phiya ba media tumnai, hoito o para, mane kamini borok phano onyo jaga Agartala logo phano tongkhana, aboni bagwi bo sisokya wngkhana. Hwnkha khe aboni bagwi phano sakhana, borokno bo chwng jothesto hamjago chini borokno, chini takhuk bukhukno, hai phano borok chwngno swngna nangmani, aboni bagwi chwng, chwngno swngwi jodi samung tang hwnkhe tini om hai khe chini MLA, MDC ni sago barja hamya khlaina naimani hai wngwi thangkha abo. Kubun party rokni bisingtwi da omo ba chukili wngwi ba omo hai sakha ang bo saimanya. Phiya ba omo hai khe chwng jothesto chwng kha hamya wngo, chwng kha sao, omo hai rok ta sadi, chwngno joto samung tangwi rimwi tongmani jorao, chwngno omo hai sakha hinkhe chwng nwng ang phano sa rwi charwi chariya hinjakha chwng dukhu nango jolio, hinkhe chini sir chwngbo tini omo hai o sawi kya, khe obo chwng belai kheno chaya, belai kheno kha hamya wngo, omo hai rok bondo khaidi, norok wansuk, norok jodi saimaya hwnkha khe chwngno swngdi, chwng norokno block o phano twlangwi phunuknani raji tongo. O lama buphuru wngnai wngya swrai swrai chwng tabukno saimankha iko o kagojni bisingtwi. Tei chwng guarantee ri maya official ni samung ba omswk si hambai jotono. Tamo lama khe bo kami khe tamo? O kamini bumung obo ayang Surendra Para thango, oro Doiram Para bo khopjago, oro main road ni theke ayang lama teibo kolokma thango, abo kwbangma lama aswk kolokmani bagwino chwng phatsa budget khlai tubui maya wngwi tongo. Bo bisi khopjago bo? Mo Doiram Para bisi khopjago.